и клипыш все сакечер. Так, ну, нормально дик клип шиш. Единственное, за проблему инцерс нюхабл на гости орш. Изош волс, изош сюга, за ёкчка сидит я на видео. Цац фрагменташ, так, свой амирш. يحكي تنكسيت شو تدي أخذ تو ماستوشن دي جارز تو غش إشت ممن شو دقو إشتهم دو تو كليبس درج так كليبس ديك содержательно дикюш царах бок поид балди قردو تو أراح так قشوح إشت ستوري فوقاس لزجين كايش دايسا يرجينا شو مجاهدي سمع دول تديا أقيش ألسم شيء тематику задатина кечич декхерду нас юху напомнить да может быть нас халх элар муатсон желательно из клип штяха цакузах джихад деш туамбеш было қонхоя شميال جيتنا ديوان جيم تطيع جيتش ديكخيردر وشتا нормально просто что актуально тахан ел моментши царна цгаск холо хажи мунафик холо хажи царца бока глур бол хума вот над этим надо думать